blessed, pero bugto, magdi-December na, aadi ka pa han Lord. Grabe an achievement. Grabe nga, God knows paano ka nag-endure. God knows how you fight. Ngan God knows paano ka nagpapadayon bisan naabot na an point nga nahukurian ka na. Grabe. Abi nan mga pinagdaanan ngay-an naton. Pero praise God, ano. Okay. So, you know what, mga bugto? Many parts of the world have four seasons. And they are spring, winter, summer, and fall. And what's amazing, ano, bugto? Kasi as weather changes, the plants and animal also changes. And plants, nag-change sila an ira color, and an animals, nag-change an behavior. Sugad ngani hito naaapektuhan an animals and plants han transition han weather. In spring, yana la niyo kita picture. Medyo mauurhiya. In spring, the weather begins to get warmer and trees and other plants grow new leaves. So, during spring, may mga new leaves, nakikita naton an mga plants nga, kumbaga, umuusbong, nandadahon, greener an plants. And summer is the hottest season. Amo ito an may longer days, sunny days, ngan in the fall, ayan, mas nakikit-an naton. So, the first picture nga aton nakit-an, that's spring, and then the second, this is the summer season. And then, we have, waray na, sige. And then, in the fall, the weather becomes mild and leaves start falling from all types of trees. Ngan, during winter is the coldest season, ano, and with short days. Opposite hiya han sunny days or han summer. And then, during that time, bugto, animals enter into a deep sleep, which is called hibernate, for them to save energy for the spring. So, kaupay not animals, during winter, nakaturog la hira. So, all throughout an winter, they just hibernate para maka-save hira han energy for the next season. Kon pwede, sugad la kita ita, no? Mag-save kita han energy, pangaturog la kita, waray kita hihimuon para han next season, ready kita. And you know what? Just like seasons of nature, life also takes us into different seasons. Kon nabasa po naton ha Ecclesiastes chapter 3, verse 1, it says here, "For everything there is a season and a time for every activity under heaven." And if you go time reading all throughout hito nga chapter, especially ha verses 1 to 8, didto niyo mabasa, nayakan, there's a time to love, a time to hate, a time to build, a time to cry and laugh, a time to hold on, and a time to let go. So as we journey through life, we enter into different seasons, and in between, mga bugto, there is transition. The most difficult part is not the season, but the transition within nga nangyayari. Kasi an transition, dida kita nakakalasan. No one is prepared enough to enter the next season. Kasi no one also knows kung when it begins or when it ends ha aton life. Kaya an transition, difficult hiya masyado. Kasi diri ka maaram kung this is the end of this season or I am entering into the next season ha aton kinabuhi. So, ha aton life, may spring gihapon. And according han akon mga ginbasa, gin-compare, compare ko nga tanan, spring is the time to act, to take risk, and grab new opportunities. Prayers are answered, and everything goes well with our lives. So, hain ka man yana, springtime ka ba? While summer, it is a time to nourish and guard yourself from so much distraction. Di ba, during summer, we enjoy a lot, we can travel, and we can do many things during summer kasi maadlaw hiya. Waray nakakaulang nga uran. But take note, bugto, during summer, we need to guard ourselves because damo an distraction. Damo an kakabisihan naton. Damo an pwede naton tagan han panahon. And winter is a time to rest. So like animals, gin-a-allow gihap ni Lord an winter ha aton. That is the time when God force you to take rest because you have so much responsibilities, you have so much thing to do, ha workplace, ha ministry, and all. Parang umagi ka han season nga ginawa mo lahat. Kaya, God will allow a season in your life nga waray ka hihimuon kun diri mag-rest. And sometime in that season, we question ourselves nga, "Lord, bakit waray ako ginhimo yana ha ministry? Parang feeling ko diri ako yana fruitful." Bugto, it is just a season. Mahuhuman gihap iton hiya. And last is, we have the fall or the autumn. You know what? Didi ako na-capture han autumn kasi you will experience both success and failures hini nga autumn season. Kaya, I love autumn. The autumn season is called fall because it is a time when leaves fall from trees, a time of preparation for something new by letting go of the old. So this is the truth that we need to understand, bugto. We are going to enter to all the seasons of life. Tanan ito niya, pagdadaanan naton. Life is marked by seasons. You cannot measure simply by days or years. There are definite periods of time when the Lord deals with us in a specific ways. And every season is different from the other. As what we have read in Ecclesiastes chapter 3, verses 1 to 8. There are extreme seasons, there are convenient seasons, and there are very difficult seasons. And some seasons are enjoyable than the others. My favorite season is fall, but we cannot stay in our favorite season. Waray kita choice. Waray ngani kita choice kun san-o magtitikang. Waray gihap kita choice kun san-o mag-i-end. It is God who knows. And it is God who controls. Then, despite an pagkakaiba han season sa aton life, we need to remind ourselves that God works in every seasons. Whether it's winter, summer, fall, God works in every seasons. And then, every season prepares us for the next. And even the hardest seasons, bugto, have their own purpose. Thank you, Shang. So let me ask you, ano ka nga season yana? Pakianhi daw dim sapit, kay di man ako mabati ha iyo. Ano ka nga season yana? Umaaraw ba? Or you are falling? Or mauran-uran an imo yana life? Anong season ngayon ang buhay mo? Kaya, this is for us to, do not worry. Diri kita mag-worry about our future or what is happening in us and around us. Kasi sometimes, ano, we always want a spring season. An aton always gin-vision ha aton kalugaringon that all throughout the year, we are fruitful. All throughout our journey in our Christian life, we are active, we are fruitful, we are doing everything. Pero bugto, it could be 2 years, 3 years, and then the next, you will enter to the next season of your life. You don't have to get discouraged kon yana, you don't feel like you're fruitful or you're doing anything, you're doing any progress. Just make sure it is just a season, but not a cycle. Kasi kon ikaw na mismo an nagpipili nga mag-remain hito nga situation, bisan hi Lord nag-open na hin way out hiton, now it is not a season, it's a cycle. Ngan sometimes, kita nag-iimprison an aton self hito dida nga cycle. Okay? So, today, bugto, I am bringing you to one of the most difficult seasons of life, and that is fall. A season where God will teach us to let go of what we are used in order to receive something new. I don't know if this is pleasing to your ears, but we need to accept and understand nga part ini han aton life. Okay? So our theme this morning is entitled When God Tells You to Let Go. Nabatian mo na ba siring hi Lord nga, "Anak, bitaw na. Anak, tama na. That's enough." Okay. So let us read from the book of Isaiah, chapter 43, verses 14 to 20. Actually, I already preached this passage way back 2019. And during that time, di ko pa fully, may-ada na hiya commentary, pero diri ko pa fully na-appreciate kasi di pa nangyayari ha akon. But yana, nasiring ako, "Lord, this is a very personal message for me." And I don't know if magiging personal gihap ini ha iyo. Okay, let's read. This is what the Lord says, your Redeemer, the Holy One of Israel. For your sakes, I will send army against Babylon, forcing the Babylonians to flee in those ships they are so proud of. I am the Lord, your Holy One, Israel's Creator and King. I am the Lord who opened a way through the waters, making a dry path through the sea. I called forth the mighty army of Egypt with all its chariots and horses. I drew them beneath the waves, and they drowned. Their lives out like a smoldering candle wick. But forget all that. It is nothing compared to what I am going to do. For I am about to do something new. See, I have already begun. Do you not see it? I will make a pathway through the wilderness. I will create rivers in the dry wasteland. The wild animals in the fields will thank me, the jackals and owls too, for giving them water in the desert. Yes, I will make rivers in the dry wasteland, so my chosen people can be refreshed. Familiar ba an passage? Yes, ano, familiar ini nga passage. So, let me give you the background. We all know Prophet Isaiah. He is a great prophet who lived in Jerusalem and wrote book during the time of King Uzziah, Jotham, and Hezekiah in the latter half of 8th century BC. So, long years pa hiya before Christ. And as a prophet, we know that Prophet Isaiah was known for his uncompromising firmness and boldness every time naghahatag hiya hin message ni Lord ngadto ha mga tawo. And during this time, the message that he gave was really needed. It was timely because amo ini an time that the Israelites were threatened by their neighboring nation, which is the Assyrian Empire. Gin-threatened hiya. Ngan, gin-allow ini ni Lord na ma-threaten hira because of their disobedience towards God. So, hi Lord, kapag nagdidisiplin hiya hit iya mga anak, gingagamit niya an iba nga mga tawo, even the surrounding nations. Actually, God already sent several warnings. Hi Lord, kon nabasa po niyo ha Old Testament, He used His prophets para mag-send hin message of warnings. Kasi God doesn't want us to suffer the consequences han aton sin or from the destruction without giving warnings. May warnings permi hi Lord nga gina-allow. But despite han effort ni Lord nga mag-send han warnings, still, the people of God, the Israelite, they refused to listen to God until umabot an time that they were exiled to Babylon, which is the Iraq today. So these two nations were powerful nations, lalo na an Babylonian Empire. They were powerful nations that time. Ngan, sometimes, if you will not read the whole book of the Bible, like the book of Isaiah, mayakan naton hi Lord, grabe hi Lord ka, kakukuan ni Lord, kahuhulan niya, grabe kara-righteous ni Lord. Pero bugto, in the same book, in the same passage, you will come to know that God is both holy and a loving God. Kasi in the same passage, God is handing a judgment towards His people, but at the same time, bugto, He is also doing something para ma-rescue niya an iya mga anak, which is diri na deserving. Di ba? Diri na dapat nira deserving. Now, God knew that they were scared of the coming disaster. It crushed their hopes and melt their courage. Ikaw ba naman, ig-invade han mga powerful nations. Grabe ito nga mawawara talaga an imo courage. Bisan la umatubang ka hit mga sinisiring nga mga kilalado nga mga tawo, papakadtuon ka, may igsusugo ha imo, para nga ngalimtan mo nga tawo ka ngay-an. Baga ito na nimo na, abat masalod, matapos ko la ini yana. Matrabaho ko la ini. Di na ak magpapakita hini nga president. Di na ak magpapakita hini nga CEO. Kay grabe it aton intimidation ha ira. So, they knew that God will surely allow, ig-a-allow nga ig-a-allow ni Lord an distractions because of their refusal to listen to God's warning. Ngan, they also knew that this destruction that is coming to them, consequences hiya han ira sin. Bugto, sin has always a negative consequences sa aton kinabuhi. May-ada pirmi hiya negative nga consequences. Diri pwede nga waray. Kasi, because God is holy, He can't let go of our sin unpunished. May-ada pirmi. May-ada pirmi. But also, bugto, in His love, He will do everything to rescue us and to redeem us. This verse remind us nga hi Lord, He is both holy and loving. In a burst of anger, I turned my face away for a little while, but with everlasting love, I will have compassion on you. So, ganito hi Lord, ano? Grabe an iya patience sa aton, grabe an iya understanding, ngan grabe an iya grace towards us. Now, let's start with verses 14 and 15. So, I changed the color han mga words that I want to expose. If you will see, bugto, naka-highlight an word nga Redeemer, Lord, Holy One, Israel's Creator, and King. Why? Because this particular passage, an tawag po ini nganhi, or may mga pinaka-title didto ha aton Bible, ha akon, an nakabutang adto, "This is the Lord's promise of victory." Okay? Ini nga passage, amo ini an promise ni Lord han victory nga ighahatag niya ha iya mga tawo. Because it contains the Lord's declaration of the coming victory for His people, even in the midst of their captivity. Now, if you will notice, God often begins with some impressive credentials to get our attention. Actually, same hiya ha Psalms. Di ba, Psalms, gindideclare anay nila kon hin-o hiya? It's the King, the Creator, the Savior, the Redeemer, the Healer, to get our attention. Because those titles, Redeemer, Lord, Holy One, Creator, and King, nagsisignify hiya han power ni Lord, han ability ni Lord, han authority ni Lord, ngan an iya control over everything. So every time na nabasa naton Redeemer, ibig sabihin hi Lord, kaya kita niya ig-rescue, kaya kita niya ig-redeem. Kaya an tawag ha iya, Redeemer. Now, this reminds us that in every circumstance, we have a God who comes through and will meet our needs. Whenever we need a rescue, we have a Redeemer. Kasi Redeemer hi Lord. Whenever we need guidance and leading, we have Him as our Lord and our Master, who will guide us and lead us. Whenever we make mistake, we have the Lord, the Holy One, who will sanctify us. And every time we question our worth, we question our identity, God reminds us that He is our Creator. And if God is your Creator, you don't have to question who you are. You don't have to question yourself. You don't have to compare yourself with others because you were created fearfully and wonderfully. And every time, bugto, we feel defeated, He comes as a king, And as a king, he will never be defeated. This is how we should know God. Amen? He is our Redeemer. Bugto, in our life, ano, diri la kita kausa gin-save ni Lord. Many times, gin-save kita ni Lord han mga situation nga almost mawawara na kita. And He even save us from ourselves. Kasi may mga times nga kita mismo an nagdi-distract han aton kalugaringon. Di ba? Kay ginre-remind ni Lord ha aton that He is our Redeemer. It doesn't mean that kailangan niyo mamatay ha cross again and again, but it means that His ability to save us is diri la kausa. Kasi many times sa aton life, we need a Savior. We need to be saved. We need to be rescued. Is it an amen? Amen. So, knowing this gives us more reason, ano, to trust God in all situations. Gives us more reason to call on God kun ano man an aton situation. Because He comes through to meet our needs. Kun ano an aton need at the moment, God is able to rescue us and to do something we can't do for ourselves. Amazing hi Lord, mga bugto. Now, another thing that captures my attention here is when the Lord says, "For your sakes, I will send an army against Babylon." Remember, bugto, it was the Lord's way to send them to the Babylonian Empire. Hi Lord mismo. Actually, they were there for almost 70 years. That is one generation. You will find it in the book of Jeremiah chapter 29, before han verse 11. Di ba memorize niyo an verse 11? Oo. Memorize niyo, ano? So, before dida, 70 years hira nga gin-captive han Babylon. Na-amaze ako kasi nayakan ni Lord, "For your sake, I will send an army against Babylon, forcing them, forcing the Babylonians to flee in those ships they are so proud of." God is still faithful, even in the midst han time nga nagsa-suffer na kita han consequences han aton sin. Faithful la gihap hiya. Kaya nga bagat ka makaaraod naman ha imo, Lord. How many times we have disappointed you? How many times nga nag-disobey kami ha imo? And now that we deserve this suffering, this captivity, still you are faithful. You are still merciful and gracious towards us. What I realized, bugto, hini nga passage, in this particular verse, is if God brought you into that situation, He also knows when and how to take you out of that situation. Again, kun hi Lord an nagdara ha imo hito nga situation, hiya gihapon an magtatanggal ha imo hito nga situation. Kaya if you think nga you are so powerless, you can find a way out of your present circumstance, bugto, look up and trust God. Kasi kun hi Lord an nagdara hito ha imo dida, hiya gihapon an magagawas hiton ha imo. Hiya gihapon, bugto. Ginpe-persecute ka, that's good. Hiya gihapon an mag-a-allow nga umabot an time or an day nga diri ka na igpe-persecute. Kun aada ka hito nga imo workplace, tapos naga-suffer ka, pero gin-pray mo iton, pero yana after mo gin-pray, diri mo na gusto. Di ba, may ito mga nagatrabaho, "Lord, bisan ano nga trabaho, kakarawaton ko." Then, first day, first month, first year, Lord, it was like an answered prayer. Thank you, Lord. But after 2 years, 3 years, and 5 months, Lord, this workplace is like hell. Diri ko na ini gusto didi. Di ba? So, that's the reality, ano. And mga nagatrabaho, nakaka-relate hiton. Bugto, God still remembers us, even in the moment of our weakness. God still remembers us, even in our darkest moment. You may feel like He's so far away from you, but that's your feeling. That's how you perceive. But the truth, bugto, remains. God will never, ever forget you. Waray hi Lord ginkakalimtan hiya ginhimo. Now, this may seem impossible, ano, bugto? Parang imposible hiya. Lord, it is impossible nga makagawas pa kami ni nga, it is impossible nga makagawas hira hito nga situation. They are so powerless compared to the Babylons. They are so weak. They don't have the army. Waray. Babylon was a powerful nation. And for them, there is no way for them to get out of that situation. Pero bugto, diri pa tapos si Lord. Ha mga following verses, gin-mention ni Lord paano niya gin-save an Israelites from the hands of the cruel Pharaoh. And this is to remind them that for God, nothing is impossible. Basahon naton next verses. I am the Lord who opened a way through the waters, making a dry path through the sea. I called forth the mighty army of Egypt with all its chariots and horses. I drew them beneath the waves, and they drowned, their lives snuffed out like a smoldering candle wick. Paano magkakamay-ada hin confident an Israelites that God was up to something of delivering them from the hands of Babylon? Amo ini an ginhimo ni Lord. He reminded them of what He has done in the past. Ano an ginhimo ni Lord? So, amo ini an ginhimo ni Lord. Actually, video ito nga halipot. Pero I don't know, diri din na-play. Ayan. So, amo ini an picture han gin-part ni Moses an Red Sea. Ngan, you know what, bugto? Ini nga miracle nga ginhimo ni Lord is one of the most remarkable miracle nga recorded in the Bible. Kay ano, ha Book of Psalms, sa other books of the Bible, ginme-mention ini permi. Even ha New Testament, gine-mention ito hiya permi. Kasi amazing talaga nga miracle. Waray iba nga makakahimo ito nga an waves, the waters obeyed the Lord. Ngan nagkamay-ada hira hin dry path hito nga Red Sea. Amazing talaga hiya. Ngan only God can do that. Ngan from that miracle, dida nagtikang an aton faith nga nayakan kita nga God can always do, can always, Hey Lord, He can make a way even if there's no other way. Kaya di ba may song kita, ginkanta nga, "Lord, that God will make a way." Di ba? Oh, yun. Kaya ini nga miracle, usa ini nga gin-record han Bible nga remarkable hiya, amazing, and unforgettable miracle. And sometimes, ano, we always wish nga, "Lord, sana you will make a way hini nga situation." Nga sana, Lord, ikaw an maghimo hin pamaagi hini nga akon situation. This is the very reason why we believe in God to make a way even in the most difficult situations that we have. Amo ini nga miracle. It was mentioned all throughout the Bible, even the New Testament. Ngan we know nga waray na mas makukumpara hito nga klase nga miracle. Usa hiya han pinaka-greatest miracle nga ginhimo ni Lord. Kasi amazing hiya. But bugto, mapapuzzle kita han next verse. Kasi gin-remind ni Lord ha ira nga, "Anak, I am able to deliver you from the hands of Babylon. Remember, what have I done in Egypt? Remember the miracles I have done para la makakamay-ada freedom an Israelites." Pero ano niya ni Lord? Forget all that. Kalimti adto. Forget all that. It doesn't mean nga kalimti. Kasi we cannot forget that. Diri ito makakalimtan naton. But in saying that, the Lord is telling us nga, "No, the miracles I've done in the past, may-ada pa mas greater nga miracle. May-ada pa mas maupay, mas powerful, mas amazing nga miracle nga pwede ko himuon in your time." See, it is nothing compared to what I am going to do. Bugto, may gagawin hi Lord. May gagawin hi Lord. It is nothing what you have experienced in the past, the blessings, the success, the growth, and fruitfulness nga imo na-experience in the past. Sometimes, we hold on to them. Nga para ha aton, that was the best experience. That was the best experience of our life with the Lord. Kaya na diri kita mag-enter new things. Na diri kita sumulod han mga bag-o nga butang nga gusto ni Lord himuon ha aton. May-ada kita mga miracles of parting the Red Sea nga ginkakatinan la gihap naton. I love this miracle. Amo la ini akon kakatinan. I love this experience. This is the best experience I have with the Lord. Pero nayakan ni Lord, forget all that. Bugto, bangin may-ada ka mga past experiences ha imo pag-serve kan Lord or ha imo journey kan Lord, nga para ha imo asya na adto an best. Nga para ha imo, amo na adto an best mo nga experience. Pero nayakan ni Lord, maabot an time nga you will enter into the new season. And by that time, you have to forget the past. Kasi this time, it will be greater, it will be bigger than what I have done in the past. Ano kaya an karuyag sidngon ni Lord? Actually, nakaka-puzzle hiya. Ano kaya an karuyag sidngon ni Lord nga forget all that? Kakalimtan ta ba? Ngan why? Why God is saying nga pakalimti ito naton? And this is what I have realized, bugto. As I come to meditate, ngan reflect, hini nga all throughout hini nga passage. Ngan amo ini an first nga point nga na-realize ko, nga gin-impress ni Lord ha akon. Letting go is both painful and difficult. Again, letting go is both painful and difficult. Kay ano painful hiya, bugto? It is painful to let go of certain things or people that you used to be with, you used to prioritize with, you used to work with. It is painful to let go han mga tawo nga na-build na an iyo relationship. Han mga tawo nga may-ada ka na emotional connection, emotional attachment, naging part na han imo system, naging part na han imo schedule. And now, you have to let go of it. Diri la ini hiya mag-uyab-uyab, bugto. Kay may mga tawo talaga nga kailangan naton ig-let go. Second, it's painful because you have learned to live your life with them. Nasanay ka na. Ngan it's painful nga sanayon mo utro an imo kalugaringon nga waray na hira. You have to learn to live your life without them. Nasanay ka makipag-hangout ha ira, do the ministry with them, enjoy the simple moments with them. And now, it will be different. Kaya it's painful. It's painful. And it's difficult because you have to learn to do the same thing, the same ministry, the same hangout, the same food without them. You have to go to the places you used to be with them. Your favorite food, favorite thing, without them. Sometimes it's easy to say nga, in my mind, kaya ko na. But we cannot lie ha aton kasingkasing that you are still holding on to that. And you're still hurting. You are still longing. And in this case, bugto, it was difficult for the Israelites to believe what God is saying and let go of the past, because they thought that the miracles, the blessings, and the success was the best experience with God. That nothing can compare to what God has done in the past. Kasi para aton, they are already the best people. They are already the best experience. Pero ano, naabot it time nga maging clear ha imo an ginyayakan ni Lord nga, that's enough. Hiya ako, may-ada ako, kapag Ini ngani nga message, ini ngani nga word ni Lord, gusto ko i-confirm, I need to hear that seven times. What do I mean? Pwede nabasa ko hiya Bible, na-journal ko hiya, nabatian ko hiya preaching, nga paulit-ulit, same an ginre-reveal ni Lord. Then, for me, that's the message of God. It takes time, months, and even years for me to be able to realize nga amo talaga ini an gusto ni Lord. Kaya pa ba? Nasaktan na ba kamo? Masakit, ano? Actually, I'm not saying that the miracles that God did before were not great. The parting of the Red Sea, the plagues, the pillar of fire and clouds, and the provision of manna, actually, they are all great and worth remembering. But bugto, holding on to the past might blind us to see the wonderful things God has for us in the present. Na-blind kita. Kasi gin-set na naton aton mind, naka-program na iya ha aton kalugaringon nga, amo na ini. It blinds us to see the wonderful things God has for us in the present. And sometimes, we fail to appreciate what God is doing in the present. Kasi, amo na adto iya an para akon an the best. Amo na adto an para akon an gusto ko. So, by the way, ano, paano ba niyo gin-iintindi an word nga letting go? Iyo la siguro naintindihan, makipagbulag. Ano pa? Amo man it pinakamadali intindihon. Makipagbulag. Pero bugto, I want to give you this definition of letting go. Gin-consolidate gihap ko gihapon iya mga ginbasa ko, gin-search ko. So, letting go means releasing one's hold or grip. Ibig sabihin, kon gikakatinan ko ini, ginbubul-iwan ko na hiya. So, pwede niyo dugtungan? Releasing your grip or releasing your hold or grip kanino? Setting someone go free. Pwede niyo dugtungan ha iyo yana, lingkuran. Hin-o kaya ito? Or giving up. Accepting the things that you can't control. Kakarawat mo na. Nga, even after you believe, you fasted, you prayed, waray nangyari. It didn't work. So you have to accept that this certain situation in your life, it's not about how much you prayed, how much you fasted, but it's all about letting go and letting God. Then, surrendering. Ginsu-surrender mo. Siring ka ngani surrender, mayakan kan Lord nga, "Okay, Lord, diri na ako. Ikaw na, bahala." So, ano dugtong gid daw niyo, bugto? May-ada ba kailangan naton i-release? May-ada ka ba kailangan, may-ada ba tawo nga kailangan palayaon mo na ha imo kinabuhi? May-ada ka ba kailangan i-give up? Or may-ada ba sitwasyon or mga tawo nga kailangan mo akseptaron nga diri talaga para ha imo? Ngan diri talaga magiging imo? And surrendering. Maybe, for the longest time, you were holding on to it. Nga, "Lord, I know with them, I know with this kind of people, I will grow." Pero waray ka mag-grow. Waray ka dumasig. Nagpinasaway ka la. Maybe it's time to surrender it. Bugto, with letting go comes many disappointment and heartaches. Madi-disappoint ka, and sometimes may question mo, "How will be my tomorrow? What will happen next? How can I continue my journey without them? How can I move on with life without them?" Nai-question ba niyo? That's why I am saying that letting go is both painful and difficult. And receiving this truth might not be that easy for all of us. But I was reminded han story ni Abraham and an Israelites. Actually, bugto, I think, all throughout han akon journey han akon Christian life, this year for me was both the weakest, the darkest, and yet the bravest thing, the bravest year I have. Kasi amo ini an year nga may-ada ako ginbul-iwan nga mga tawo. Ministry. Ngan, before I did that, I shed a lot of tears. But it was clear for me that it was not mine to hold on to. So let's have the Israelites. Exodus chapter 16, verse 3. Nayakan niyo da? Diri niyo mabasa. So, kitaa na la niyo an picture. So, ano nangyari ngadi? Nayakan po ngadi ha verse 3. "If only the Lord had killed us back in Egypt," they moaned. "There we sat around pots filled with meat and ate all the bread we wanted. But now you have brought us into this wilderness to starve us all to death." Dumako naman. Kada dati. So from the moment, ano, that the Israelites were brought out of Egypt, they always complain against Moses. Nagko-complain hira permi, ha chapter 14, nag-complain hira nga kay ano may mga enemies. Then nag-complain hira kay ano waray karne. Nagko-complain hira nga waray tubig. Nag-complain hira, karadamo nira complain. As in, karadamo nira complain. Until ha book of Numbers, they keep complaining. Ngan maaram kamo bugto, an laman han ira complain? Ano, nayakan nira ngadi, "Kay ano mo kami gindara ngadi ha wilderness? Maupay pa ha Egypt, kay may-ada karne ngan bread nga amon gusto." Imagine, gusto ni Lord, tanggalon hira han place nag-enslave ha ira. Pero ha ira kasingkasing, nagho-hold on hira because nami-meet an ira fleshly needs. And that is sometimes true to us. Maybe the reason that we can't let go of those things nga ginpapa-let go ha aton is because diri, labot la nga used na kita, comfortable na kita, nami-meet gihapon an aton mga fleshly desires, fleshly needs. They were complaining because the place was unfamiliar to them, because they are not used to it, the manna. Grabe na ini ira pagkinomplain. And they are used to be slave. Imagine, pinapalaya ka na ni Lord, pero gusto mo la gihap maging slave. Gusto mo la gihap maging slave han imo fear, maging slave han imo past. That's why it made them so hard to let go of Egypt. And at this moment, bugto, waray na hira ha Egypt, pero an Egypt nakapossess na ha ira kasingkasing. Ada na ha ira kasingkasing. Egypt remains in their heart. This is the truth. Ano ba nangyari? Kay ano nga nahingadto hira ha Egypt? Actually, bugto, Egypt was the place they were fed in. They have their own families, they have built their homes, and yet it is the same place that enslaved them. The story behind this is, during the time of famine, han time ni Joseph the dreamer, they were sent to Egypt. Kasi ha Egypt, there were provisions para ha ira that time. Kaya lang, an purpose ni Lord to send them to Egypt, it was just a temporary solution. Temporary solution la ira. Kasi famine, kakulangan han pagkaon, temporary la hiya. That was not the permanent solution. That was not the permanent home nga gusto ni Lord. The problem is, they get attached to Egypt. Na-attach na hira, gin-love na nira an Egypt, nga nag-enjoy na hira. Maupay man ngay-an ngadi. And we know that Egypt is, gin-represent hiya nga world. An world, bugto, will temporarily meet our temporary needs. But diri ito asya an original plan ni Lord ha aton. However, naabot it time nga na-attach na kita masyado, nag-e-enjoy na kita masyado, nga diri na kita willing nga bumaya hito nga place. Kasi kaya mo na pumalit eh. Kaya mo na himuon imo gusto himuon. That is why when the Lord told them to move out, nakurian hira kasi gin-embrace na nira an Egypt. Kaya it is difficult to let go of people or things nga na-attach na kita. Bisan maaram ka nga mali na, because may attachment na, emotionally and mentally attached ka na, makuri na. That's the Israelites. But it was different for Abraham. Do you remember the story when God asked Abraham to sacrifice his one and only son? So let me read, ano. Oh, yun. "Abraham, take your son, your only son, yes, Isaac, whom you love so much, and go to the land of Moriah. Go and sacrifice him as a burnt offering on one of the mountains, which I will show you." Bugto, what do you expect Abraham to feel at this moment? Ano niyo gini-expect? Kon maaram kamo han passage, waray dida nakabutang kon ano niya na-feel, kon ano an iya naabat. But, humanly speaking, may-ada hiya heart, ngan kon bisan la ngani gin-aaroan la kita hin 1,000, masakit na ito hiya. Gin-aaroan ka la imo favorite nga bado, pwede ako na ito, bala masakit hiya, di ba? How much more nga anak? So, technically, bugto, ma-expect naton nga at this moment, it was painful and difficult for Abraham to let go of his one and only son. But despite the pain, ano an ginhimo ni Abraham? He obeyed the Lord because he loved the Lord more than his one and only son. And he believed that God will provide. Now, the question is, if letting go is painful and difficult, why we still have to let go? Kon masakit hiya ngan makuri, kay ano kailangan la gihap naton mag-let go? Bakit nga ba? Because sometimes holding on does more damage than letting go. My own take, bugto, hini. Actually, both holding on and letting go is painful. Duha ito masakit. Waray ito nila go is painful. Pero, why we choose to let go? Ako, in my part, why I choose to let go? It's because holding on, waray ka assurance nga mahi-heal. Waray ka definite time nga maabot, mga para yung maabot ang time nga maging okay ka. But in letting go, for the meantime, habang fresh pa an nangyari, it hurts. It's painful. It's difficult. But pag umabot ang time nga fully accepted mo na an nangyari, there's healing. Then you can move forward with your life. I'm not suggesting that you do this. Depende it imo kaya. Ikaduha, it's all about obedience. This is the lesson we learn from Abraham. Letting go of what you love the most is both painful and difficult, but obedience matters most, more than our emotions. Our obedience is the evidence that we love God more than anything else. I believe po, bugto, that what God asked from Abraham was a test of his love for him. Ginkikita ni Lord kon hin-o an mas ginhigugma ni Abraham, an ginhatag ni Lord ha iya or hi Lord mismo. And oftentimes, ginhihimo ito ni Lord ha aton. Kasi damo it mga butang ha aton nga importante ura-ura ha aton, nga ginla-love naton ura-ura. Kay ginte-test ni Lord, "O anak, ako man ito naghatag ha imo, pwede aroon ko na." Kitaon naton kon hin-o ba an mas matimbang ha imo kasingkasing. Ako ba, or an akon ginhatag ha imo? It's about obedience. Waray na pinaka-highest nga demonstration han aton love kan Lord, kun diri obedience. Di ba? So that's the two reasons why we should let go, even if it hurts. Parehas hiya painful, holding on and letting go is painful. Kaya lang, I just realized that in letting go, maabot an time nga mahi-heal ka and you can move forward. It may take time, months and years, but eventually, you will be healed and you can move forward with your life. Ikaduha, it's all about obedience. It's obedience. Next, letting go prepares you to welcome the new things from the Lord. Again, letting go helps you, prepares you to welcome new things from the Lord. Verse 19. Okay, nayakan niya di. "For I am about to do something new. See, I have already begun. Do you not see it?" May-ada gusto hi Lord himuon nga bag-o nga butang. What they have experienced from the past was something worth remembering. But when God said, "I am about to do something new," He is giving them the reason to let go. "I am about to do something new." He is giving them the reason to let go, to stop holding on, both the good and painful experiences in the past. Kaya, tama na. May gagawin pala hi Lord eh. And it's a sign that God is going to do something new and much bigger than before. Much bigger, greater than before. Ka-amazing la, no? God has just spoken of His powerful deliverance during the exodus of Israel. And now He says, surprisingly, "Don't limit me with your understanding nga an kaya ko himuon, an siya la adto nga imo na-experience sa past. Nga an kaya ko ighatag ha imo, amo la adto nga na-receive ko, mo ha past. There is more. I am about to do something new." Actually, gintikangan na ni Lord. Diin ni Lord gintitikangan? Diri po ha imo circumstance, but ha imo mismo kasingkasing. So let me clear this, ano. I am not saying, bugto, that we should not learn lesson from the history, or nor we should not praise the Lord for His past acts of faithfulness in delivering and blessing His people. However, bugto, we should not limit our expectation of what God can do in the future to our experiences of what God has done for us in the past. Diri naton pwede i-limit hi Lord. Second, the past is not the standard by which to measure the future. Past deliverance cannot compare to the future blessings and miracles nga pwede himuon ni Lord. Ngan, with this, I remember what happened in the past hini nga church. So, in the past, ano, 2010 and 2011 to 2012, that was the best for me. Or, amo adto an time an grabe kadadasig an church. That was the time nga there was always revival, nagmamanifest an Holy Spirit, an gifts nga gin-pour out ni Lord. Grabe, haros adlaw-adlaw may Bible study, pastor. As in, sobra nga, parang feeling namon ready na kami ma-rapture, Lord. Anytime. Tapos pag ito nga feeling mo, nagawas ka ha church nga, baka nalutaw, kay tungod nga grabe an presence ni Lord. Every Sunday service, may-ada hi Lord ginre-reveal. Actually, may-ada pa niya mga aftershocks until 2014 and 2015. But now, rarely na la nga may deliverance, may revival. Kaya, ha amon an mga lagas na nga diha church. Ati an, ayaw nga dan kuan. Pipira-pira na la kami. Parang sana maibalik muli. But I realize nga, hi Lord, may-ada pa hiya kaya himuon nga mas greater, mas better han nangyari ha past. Kaya lang, diri naton gina-allow yana kasi para aton, amo naman aton mas the best. Di ba? Pero hi Lord, waray man hi Lord magbag-o. Mas powerful la gihapon hi Lord. Mas greater. Ngan, He is always able to do something new and much bigger than what we have in our mind. Kaya bugto, this reminds us nga, diri dapat naton ig-limit hi Lord han aton past. He is able to do something new ha aton kinabuhi. Di ba kamo maaram that God is the author of new things? God specializes in making new things. Gusto ito niya. It's a new heart, a new vision, a fresh fire, a new beginning on your experiences, new season. God knows you're praying for that. So let me give you these verses. In Jeremiah 31, verse 31. Ano niya kanila ni Lord? "The day is coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the people of Israel and Judah." In Ezekiel chapter 36, verse 26, "And I will give you a new heart, and I will put a new spirit in you. I will take out your stony, stubborn heart and give you a tender, responsive heart." Hin-o an gusto hini? Gaano mo kagusto? Your pursuit of God reveals your love for God. You can't say nga, "Lord, I want that," pero diri, wala kang ginagawa. The evidence nga may desire, may longing kita kan Lord is may ginagawa kita. Ginpu-pursue ta hi Lord. And your pursuit of God prepares you for what He is planning to do in your life. The more mo nga ginpu-pursue hi Lord, the more nga an iya plano ha imo kinabuhi nafo-fulfill. So, here's the new covenant. A new heart, a new spirit, and a new person. Actually, may nabasa ko nga book nga dapat every day we desire to be a new person. Ibig sabihin, to grow. Di ba nayakan ha Philippians 1:6? The one who, he, ano na to? He who started, nawara na ako. He, Lord, he who started a work in your life will continue until its completion. Ibig sabihin, kung gintikangan ka ni Lord, tatapuson ka ni Lord. Diri tatapuson nga mawara ka. Ibig sabihin, kung ano ni gintikangan ha imo life, tatapuson ito niya, iko-continue niya ngada makit-an niya an best version of yourself. Di ba? Hin-o ngadi an nagde-desire han new heart? New start. New person. Maaram ka ba, mas gusto ito ni Lord? Mas gusto ito ni Lord. And actually, these are just the few verses that reveals to us nga hi Lord, He is able. Bugto, gusto gihap ito ni Lord. Ngan kayang-kaya ito ni Lord. Don't just believe that He can, but believe that He will. He will do that. Kon in line ito han will ni Lord, hihimuon nga hihimuon ito niya. However, bugto, waray new heart kon waray ka ig-surrender. Waray new person kon waray ka igla-let go. That's the cost of receiving the new things that we prayed for, that we desired for. That's the cost. Kaya, bugto, kaya mo ba yana i-give up or i-surrender or i-let go ito ya just to have that new heart, new beginning, new fire, new vision? That's the cost of receiving new things from God. Kaya letting go prepares us a new room in our hearts so God can fill us with the new things. Kay kon ighatag ito nila, nagsusuruot naman. Punong-puno ka na it imo schedule. Damo na nimo gintatagan han time. Damo na nimo gindi-desire. Kita, busy-busy na kita. Now, this is true to Prophet Samuel. You know what? Grabe hi Lord kan Prophet Samuel. Umabot an time nga gin-force ni Lord hi Prophet Samuel to let go of Saul. This is the story. So, 1 Samuel chapter 16, verse 1. Nayakan ngada hi Lord, "Now the Lord said to Samuel, 'You have mourned long enough for Saul.'" For Saul. Tama na ito nga imo pagtinangis. "You have mourned long enough for Saul." Kay iha na it nga imo pagtinangis kan King Saul. Pira na ito ka bulan. "I have rejected him as king of Israel, so fill your flask with olive oil and go to Bethlehem. Find a man named Jesse who lives there, for I have selected one of his sons to be my king." Ginpapalit-go ni Lord kan Samuel hi King Saul, kay may-ada hiya gin-prepare nga something new. Pero before it happens, nayakan ni Lord, "Tama na an pagtinangis, Prophet Samuel. Pira na ito ka adlaw nga im pag-mourn, nga pag-grieve because of King Saul. You have mourned long enough." Bugto, pira ka na ka bulan nga nagtitinangis ito. The same reason, the same people. Nga iha-iha na, ano. Bangin para ini ha imo. You have mourned long enough. That's enough. Ano an story behind ini, bugto? We know that King Saul was the first king of Israel. Actually, he was anointed for this position. Gin-anoint hiya ni Lord. At first, he was obedient and God gave him victory over their enemies. However, han iya pag-reign as king, naging disobedient hiya and unfaithful to God. To the point nga an commands ni Lord or an instruction ni Lord, diri na niya ginsusunod. So he started as a friend of God, but he ended as an enemy of God. Because God himself rejected him as a king, and Prophet Samuel was deeply moved that he cried out to the Lord all night. That time, the Lord spoke to Samuel nga, "Oh, Samuel, I have already rejected King Saul as king of Israel." Grabe, all night kuno waray kumaturog hi Prophet Samuel. Grabe niya pagtinangis kan King Saul. After that, diri na ka-move on. I think one chapter anay nangyari. Siguro kung may mga pira ka adlaw or bulan ba, pwede naton ig-assume nga sugad. Until nagyakan na hi Lord, "Oh, Samuel, tama na ito. Tama na ito nga imo pagtinangis. You have mourned long enough for Saul." This statement does not mean that God is invalidating Samuel's pain. Diri gin-invalidate ni Lord. Actually, gin-atubang hiya ni Lord eh. Nag-atubangay hira ni Lord han pagtinangis niya all night. Sige, tangis. Kailangan mo ito kasi ginva-validate ko nga nasaktan ka. Yun. Diri kita gini-invalidate ni Lord kapag nasasaktan kita. Kasi God knows nga an aton emotion, diri dapat ginsu-suppress, but ginre-release. Kasi kung diri hiya ginre-release, na-transform hiya into a behavior nga diri maupay. So, na-hurt ka. Waray ka tumangis. Di ka maaram nga aringit ka. Kasi na-hurt ka lang hay-an. Pero nag-transform hiya into another behavior ha imo. Kasi painful lang hay-an hiya ha imo part. So, gin-validate ni Lord. Kaya lang, maaram kamo na-realize ko ngadi? God does not want us to waste our tears for the wrong people. Diri mo angay tangisan kun mga mali ito nga tawo. People who never valued your presence, people who keep hurting you, and people who just want to take advantage of you. Wrong people. When God removes some people in your life, He is going to replace them with the new ones, with the right ones. And that was King David. Nagkamali ba hi Lord? King Saul was the choice of the Israelites to be their king. But David was God's choice to be their king. Bugto, God's choice is always the best. Ayaw gud naton pangunahi hi Lord. Pag may na-receive ka nga promise, sometimes nafu-fulfill hiya years and years. Pero ano an ginhimo ni Abraham when he received the promise? "Lord, pwede ako na lang mag-fulfill han imo promise?" Okay, adi na hi Ishmael. "Lord, na-fulfill ko na an promise." Pero ano nangyayari? Ginlugaringan nira pag-manipulate an promise ni Lord. So, may-ada conflict. Tikang kan Ishmael down to this generation. Amo ito nangyayari yana ha Gaza, ngan ha Jerusalem. Di ba? So, kun may-ada ka promise nga nakarawat kan Lord, allow God to fulfill it in His time. Ayaw pagsiring nga, "Lord, I receive a promise from you nga magkakaasawa ako." Pero, ngada yana, Lord, bagat waray na chance. An akon edad. Feeling ko, Lord, ako na la an magfu-fulfill hini nga imo promise. Allow me. Hayaan mo na ako, Lord. Ako nang bahala nito. Di ba? Bugto. So, yun. I just want to emphasize this, ha. Sometimes, diri la ginre-remove ni Lord an mga wrong people, but even the good people. Again, sometimes, diri la ginre-remove ni Lord an mga wrong people, but even the good people in your life. And that's the most painful. Kaya, bugto, letting go is not that easy. It's not that easy. Diri hiya madali. Kaya lang, we have the choice as to how we view certain things. Pwede naton i-view an letting go as negative or scary. But on the other hand, there is beauty in letting go. And this gives me the courage to do things that I was so feared of. I was so scared of losing. Gin-choose ko pilion or kitaon an positive side niya. And you know what? The other side of letting go, painful man hiya, makuri hiya, but with letting go comes growth. Growth in faith, growth in your experiences with God, growth in your relationship with the Lord. There's growth. And that's the positive side of letting go. With letting go, bugto, you come to rediscover yourself, that you are capable of enjoying simple things. You learn to appreciate the little things, the little miracles. And with letting go, you become the better version of yourself. Kasi, na-use kita nga, "This is my happiness. This is how I enjoy life. This is how I want to do with my life, with these people, with this certain or particular things sa akon life." Pero pag nag-let go ka, nare-rediscover mo imo self. You've learned to appreciate little things. You've learned to appreciate yourself, even without the words han mga tawo nga nakapalibot ha imo. Mas nakikita